Há? Tuáñra hon de, ARA ne, ARA? ARSA, ARSA. ARSA, ARSA. ARSA. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Báiyain, ferecanir hóbor, Arkanor bútoror hóbor beci batailla mikká ar Bangladecor mazé eçé haré hone ki gorér ki no gorér héinla mikká óigiyoi goi báiyain, ferecanir hóbor, báiyain, maramarir hóbor. Te yiántu cúruttu tuáñra ekkána gorí sai faijjó. Ín bicí nazuk mikká lage de, endilla kessú hotá loi onorár muúntu házir óiyi. Báiyain, aziya hotá hoiyúm de hotá onoráre daháiyum de hálot honílla tó honílla diyén. Buzí faijjó né? Entú ekku tulí só tuáñra hálot honílla óiye diyén. Te hotáre lamba no goríyum, hotáre barir mazé fúrai félaibolla cesta goijjúm. Onorá zati baf báiyain zedún asó beggúne cúndor gorí ore fúniba buli ore acá gorír. Ar kidnap goríya maramari, Arkanor bútore Mog loi military loi maramari keén keén de hoilla hoilla de, ín beggún añí tuáñrare daháiyum buli ore acá gorír, no? Cúkuran, jazakallah khair. Añí cúru gorí ekku tulí onorá só hálot hoilla óiye de ín. Arkanor bútoror mamela, Bangladecor ekule manúic ókkol faradde inor babote hoddúr sóiyi hoddúr golot tuáñra só, Bangladecor báiyainde tulí dórer, onorá só entú. Tuáñra hon ARA ne, ARA? ARSA, ARSA. ARSA, ARSA. ARSAর একজন গুলিবিদ্ধ আমরা দেখতে পাচ্ছি। Ji bái, en ekkán faiyó, hálot honílla federa só. Bangladecor ekule, untú ure Mondur uttore ziín niki giya asé, Tombul, Lawa, Lawi ziín asé, eçé zaga héntu maramari solodde, eçé kessú manúic ekule faradde dahá zar. Te ki Bangladecor báiyainde hotá hoódde iín hoddúr sóiyi hoddúr golot, onorá baf báiyain beggúne só. Toi aró asé VDP bicí, onoráre añí kotulti dahái, só tuáñra. সরাসরি দেখতেছে, মিয়ানমার থেকে আসা ARSA, উনি হচ্ছে গুলি খাইছে আর কি। আরে, সিএনজি গাড়ি এটা। দিও, দিও, দিও। সব ভাই। পুলিশ Dehó na báiyain, hálot añárar Rohingyar hálot dehó na, baf báiyain, inor fore aró héçe, tuáñra to báiyain hálot ekká lamar mikká hoilé tuáñra to duk lagibo, ocánti lagibo. Bangladecor hálot, kemor bútoror hálot onorá dekór, Rohingyar murubbi ókkolor hondilla cáncuku tola mamela ókkol, ham ókkol goródde onorá deikkó, dekí faror. Añára iín loiyóre, iín loi, itarar gún loiyóre bec kom gorí saidde báiyain, Bangladecor báiyainde ki hoór, ki gorér, iín, Rohingyaye ki gorér Bangladecor kemor mazé, iín onoráre hotá kessú hoilé mottor ehón nizor gaar uore tulí dibo, baade dhoilla bodhoilla attack goríbo. Iín attack no goró fán onoráre iín daháidde báiyain, aijja hotá bicí no hoiyúm. Aziya hoiyúm de hotá iínoré onoráre tulí diyúm de no. Te yá ekkán só, arekkán só. Te eçé añár hañsor mazé becá becí VDP ókkol aiyér, te añí aste aste onoráre clear gorí di. Te yián ekkán lamba mikká mazé só, entú hálot. dóri loi giyé, motor dai, eder ki dóri tala mari, eder Allar kosóm. Hono baki mogo tala mari na? Hono bari hono. Hono bari kemot. Are loi giyé de badi ore. Are 10-12 zon asé de. Sai, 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 ha. Eçé Mog eçé aiccé, eçé ar sáñte ekul aiccé. Sáñte ekul aiccé, ekul aiyóre enggúri enggúri marer de ítarare. Sáñte ekul aiccé. Añára beribar sáñte ekul aiccé. ওরাও চলে যাচ্ছে যে মায়ানমার থেকে RSO party. RSO party. Myanmar থেকে RSO পার্টিদের মারার জন্য মায়ানমার থেকে চলে আসছে। মায়ানমারের সরকারি লোক, ওরা এখন পালাচ্ছে যে। শীতে কাঁপতেছে যে মায়ানমার থেকে চলে আসা লোক, একজনের মাথায় গুলিবিদ্ধ হয়ে এখন হাসপাতালে চলে গেছে, বাংলাদেশে ওরা চলে আসছে। Ki asé de? Ítare lofala, ítare giyar gas de ostor táile. ওইখানে নাকি RSO পার্টিরা গুলি, দানা সহ অস্ত্র নিয়ে চলে আসছে। বাংলাদেশের রাস্তায় চলে আসছে। সকাল থেকে রাতে, রাত ভর এই গুলির আওয়াজের জন্য ঘুমাতে পারি নাই। এখন দেখেন, এই মায়ানমারের সরকারি লোক যারা আছেন, তারা ডাইরেক্ট আমাদের বাংলাদেশে প্রবেশ করে। RSO party বলে ওরা ওদেরকে সরাসরি গুলি করতেছে। একজনের গুলি গায়ে পড়ে, মাথার মধ্যে। এই যে দেখেন, ওই আল্লাহ রে, এদিকে মারতেছে রে। Video, video. Onora ki RSO-r luk niki? Drone loi mar de, drone loi ere uba mar de, uttún. Accha, drone নিয়ে উপর থেকে আক্রমণ করতেছে বলতেছে ওরা। E, dudu ekzon to guli asé ódde. বাংলাদেশের গাছের উপর। এই, এই। 10 থেকে 20 জন সদস্য কিন্তু ইতিমধ্যে আমরা দেখতে পাচ্ছি এখানে। এখন কিন্তু গুলিবিদ্ধ অবস্থা আমরা দেখতে পাচ্ছি এখানে। এই ভাই, কে? এদিকে আসো। Matát guli foijjé de uggwá hó. Uggwáre hospital nizo. Matár modde gulibiddo óiye ór. Bái, ikká fire ekkána goriya, mukkán ikká dahá. Ei dekén. Dekén, ór kintu káraf obosta, onek káraf. Ór obosta onek káraf. Zuare to bóle asura ma tiki dito. Asura ma tiki dito. Ítara yá gasór uore mar dikká. Eçé gasór uore, direct gasór uore mar de. Ó, gasór uore. Ó bái. Hone? iPhone? Video gori ólla loi de. Ó, guli bái, tiyá tháiye de bóle. Eçé hodún asé to. Eçé guli háiyore, eçé hodún fori táikke. Eçé dui ekzon táibo, guli háiyore. Alhamdulillah, cúkuriya, onorare fura pithibit dahái, alhamdulillah, cúkuriya, Bangladecor báiyain zedún asó, beggúnore añárar torfóttu, Rohingyar torfóttu beci beci onorare salute. Tóile hás gorí eçé kessú kessú báiyain de fusár lodde, tuáñra ARSA ne, ARSA ne, ARSA ne fusár lor, ze óibo báiyain. Musibotor thaimor mazé Bangladecor báiyain de zeddúr fare eddúr modot sodot gorédde, yíanor mazé añárar torfóttu Bangladecor báiyain dóre beci beci añárar torfóttu, Rohingyar torfóttu beci beci salute. Hás gorí báiyain. Te eçé kessú ARSA hoór, kessú ARSA hoór, kessú ARNA hoór. Tóile híin tuñí beçe bútore milaiyóre onora beggúne zasai basai goríyóre onora hoddúr sóiyi hoddúr gollot yían loiba. Ar héçe fólana dosana híin tuana forer. Toi báiyain dóre ze zeddúr fare ze héddur Bangladecor báiyain de gari fare, CNG fare, hospitalor mazé loi zaiyóre foóñsai dedde yíanor mazé beci beci cúkuriya báiyain. Ekkán hotá yían onorare hoibólla saidde, Bangladecor kemor mazé zin niki añára hodún eçé tomacá dekíra. Tomacá híin honó añára nam dóri hoi no fari, tomacá híin loiyóre Rohingya untú mora loi, Mog bagir mara loi, to manúic kidnap gora loi, tuáñrar gún tuáñra ekkána nize baze báfi so, ar añárattú tuáñrare icára gorí hotá híin hoibólla mone no hoór, añárattú beci corom gorór tuáñrar hálot híin dekí, te ki hoitó saidde yían onora buzí faribá. No? Añárattú tuáñrare nam dóri hoileyó tuáñrattú gom no lagibó, ocánti lagibó. Te étolla tuáñrare zeddúr farir eddúr hoóir. Ar tuáñra goródde ham loi híin loi, tuáñra goródde híin loi, tuáñra hon zagat goró, tuáñra goródde híin loi ham sáñzer né. Tuáñrar gún tuáñra nize baze, matát mazé bifek hodin beggúnottú asé, híinoré báfa sinta goríyóre ham goró goi. Tuáñra thaim ibár mazé zar zar bode tete bana sittu óibolla de, dhoóñr manúic bonibolla zodi fikir goródde óile, honó ottór mazé tuáñra Arkanor mazé Rohingya asé de moribó de baade, muúmikká zai faribá de, tuáñrar hók loi faribá hoódde iín honó ottór mazé nái. Tuáñrare Bangladecor báiyain de ki goré, ki giya goré, sur dhaháit beggúnottú asé, tuáñrattú beci aró. Eçé hoódde Bangladecor maincé ki hoódde dhaháti gorér. Dhaháti gorédde iínoré Bangladecor sorkare action lor. Hotá buzzó, tuáñrar bútore honó beggún dhoilla fúañr no to, tuáñrar bútore sur dhaháti asé. Hétolla Bangladecor báiyaindóre, Bangladecor pablik ókkolor hálot ókkol iín saiyóre, raite dine tuáñrattú fusa gorá foribó ítarare. Raite dine salan gorá foribó. Kiyólla hoitó gele Bangladecót aiyóre tuáñrar decót aiccó fán goríyóre, ontú Mog bagi military maredde héçe ekulu ai uçí tuáñrar Bangladecor báiyainde tuáñrare zeddúr farer héddur modot gorédde iín tuáñrattú matár uore tulíyóre raká foribó. Toi tarár ulda sulda kiyólla hotá hoibá? Táibo hámaka, sur dhaháit nái ki tuáñrattú nái, sur dhaháit. Fáñça bonduk tuáñrattú nái, éilla gorédde eri. Buzí faijjó né? Ar hodún añárar Rohingyar murubbi ókkolor tomacá dekíle walla billa nizottú corom lage mane ói giyói. Kúda ki kosom gorí hoóidde. Nizottú corom lage hoóidde direct. Endilla ken duniyair mazé bazi ól, boddo ól, tuáñrar bútore ken endilla Allahu Akbar, duniyar mazé bazi endilla háiya corom sára, háiya corom sára manúic dekíle añára zatir bútore dekí dile kessú kessú manúic beggún no. Corom sára hoóde, corom sára dúinda biya goille hoóde, eggúa hoóidde no. Héndilla hoóde añára murubbi ókkolor hotá hoóde, héndilla koum dekí de ala dháriga. Corom sára dúinda biya goilla, adana maincór fuain héng hoóde, galali gorídde no, amote galali gorí bóle, eggúa mesal hoóito saidde. Héndilla héndilla mamela ókkol añára dekír báiyain. Tóile kiyólla ehón ar ekzonor nam dóri hoilé mottor attack goijjé bani zaibi. Te hétolla Bangladecór báiyain de ki gorér, Bangladecór sorkare ki gorér, tuáñra Rohingya ki gorór, tuáñra egun tuáñra matár mazé golai zagói, entú Mog bagi ki gorér, tuáñra ki gorór. Buzí faijjó né? Raite dine gúm nai hoódde óre Mondur uttor uwá uçó házar házar héçe Bangladecór manúic táki no farer hoódde maramari loi, Arkan Rohingya Salvation Army buli hoór, ARA buli hoór, RSO buli hoór. Ín añára dekídde zeilla dekír héilla hoódde héçe bútore hodún kessú masála asé. Masála hín añára aññí kúli óre boyan goittó no sair. Onorar muúntu, toi maincór zubanottú fúnor, kiyé ARSA hoór, kiyé RNA hoór, kiyé RNA r fuain bañdí zeng hoór. Iín añára tulí dóridde tuáñrare, iín fúniyóre tuáñra amol goríbolla, tuáñra fúnor, fúniyóre héçe ki hoódde iín añára research goríbolla tuáñrare hotá iín hoitó saidde. Buzí faijjó né? Hétolla baf báiyain, maa bóinain, tuáñra ziín gorór híin loiyóre tuáñra Arkanor ki zai faribá, ki zai no faribá, tuáñrare ki duniyar ya bisar zibá soler ibár mazé tuáñrar hók dibo, di faribó né ki no faribó, híyan tuáñra báfi sai faribá. Híin loiyóre hodún hañdor loi duñró, hodún asé, duñró, híin loi duñra foribó, duñró. Híin goríyóre kessú gorí no fare de hétolla. Há? Te hétolla meherbani gorí Allar waste bec kom óile maf gorí diyo, cúkuriya gorír. Hotá lamba ói giyé goi. Mumkin incállah tuáñrar muúntu baire kessú ar kessú hotá loiyum. Ji, cúkuran, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.